video kali ini aku bakal unboxing mainan pasir kinetik. Aku aja kita mulai. Jadi kita buka. Di sini ada pompa buat pompa air matakannya. Terus ada skop, ada cetakan. Jadi ini ada pasirnya, ada yang ngapin, ada juga warna ungunya. Terus ada apa ya? Kita buka dia. Ini yang buat sebelumnya kita pompa dulu ya. Jadi ini ada botol, kita cabut, kita tutup. Jadi aku bakal buka pasirnya. Warna wangi. Jadi ini yang namanya pasir kinetik sama sama. Jadi aku bakal buka cetakannya selanjutnya. Cetakannya ini, aku bakal buka yang hijau. Jadi ada cetakan yang kayak gini, terus ada cetakan piramid, ada yang kayak buat istana kayak ini, terus ada yang kayak ini museum, terus ini istana. Jadi aku bakal kecetak yang ini, yang kayak museum. Warna pinky, si pinky. Jadi pasir kinetik ini bisa dibentuk apa aja ya. Soalnya dia lebih tidak, kalian bisa beli di toko online atau di toko dekat rumah kalian.
susah kalau nunjukinnya, jadi aku bakal buat lagi tapi yang beda, yang istana kayunya. Kayaknya sebentar aku. Iya, ini aku lagi dirapihin bawahnya. Jadi guys, ini hasilnya. Aku coba yang lain ya guys. Ini kan nanti aku hancurin juga. Ini ada skopnya. Aku cuma nyoba cetakan yang udah aku bakal buka semuanya. Ini yang laut-lautan, hewan laut. Ini yang kecilnya ya. Terus yang terakhir, yang ungu aku juga belum buka. Habis yang warna pink aku bakal buka. Oke, jadi ini kayak ada pisau buat motong-motong kayak piramid yang tadi jatuh. Oke, yang buat motong kayak piramid, yang buat motong kayak piramid, terus ada yang buat makan ini. Ini nggak tahu apa. Ya. Ada bentuk mobil, ini mobil. Ada ini dia, jadi aku bakal taruh sini. Jatuh. Ya, aku bakal buat yang mobil saja. Mobil, jangan pecah ya. Kau. Ya. Ya. Dadah, itu yang mobil. Dan yang terakhir soalnya itu hanya membuatnya 3. Dan yang terakhir bakal jadi yang enggak. Kalau enggak kepiting. Ada kepiting gemininya yang ada juga kepiting yang piknik. Wow. Susah. Aduh, hampir. Jadi itu dia. Yang ini nih. Ada mobil, terus ada yang piramid, sama ada yang kepiting. Guys, aku bakal rapiin dulu, nanti kalau udah rapiin baru ya. Jadi sekarang aku bakal buka yang warna purple alias warna ungu. Jadi guys, aku buka sedikit.
juga. Wow, aku suka tahu yang ada emas ya. Jadi aku kali ini kalau mencetakan ungu, buat ituannya aku bakal nyoba itu kan yang pink itu kan es kopi kecil. Nah jadi aku bakal pilih di antara mereka. Yang tinggal siapa yang beruntung beruntung. Ini aja. Ini kan 3 aja. Ada kucingnya. Pamit. Nih, cari mana ya? Takut patah tau. Oke, aku bakal taruh di sini. Wow, ini kan ada monatin kepitingnya udah. Jadi aku kan kalau yang masjid kayaknya nggak cukup masjid. Wow, ini aku suka di pasir kinetik gini. Sebenarnya aku juga udah pernah bikin video. Jadi aku udah pernah bikin video tapi belum bikin pasir kinetik juga sih. Ini dia, aku bakal taruh. Aduh, aku takut gagal. Tidak. Apa? Ini bakal gagal. Gagal total yang istana. Ini dia. Aku bakal buat satu lagi karena masih ada iklan. Jadi kucing aku ada 2, satu. Maaf ya tadi ada iklan kucing. Kucing-kucingan. Jadi aku bilang itu bakal bikin yang kapal selam. Tetapi kapal selam. Enggak dulu, bukan kapal selam, kereta api aja. Ini sih. Jadi tuh sih. Jadi aku bakal hancurin. Enggak lah. Tapi ya tadi istananya gagal. Aku takut patah lagi. Ayo, jadi aku bakal bikin segerumpul pasir kinetik ini sangat halus, jadi dia sangat mudah untuk dibentuk apa aja guys, gitu. Aku bakal bikin bulat, jadi nanti aku biar ini aja. Dadah, aku bakal bantuin. 1, 2, 3. Oh no, ini banget lah, kayak yang ini masih belum. Kemana? Yang ini yang mana? Ini aku tadi kayak mendekat dong. Terus Bu. Jadi guys, aku lagi mau bikin yang ini. Wah dulu ya guys. Kita lanjut nanti ke video yang berikutnya. Assalamualaikum. Jangan lupa di subscribe dan pencet tombol notifikasi dan like ya.